Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Ҳазҭалаз ашықәс ианварнӡа инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахыҵит 3 миллионҩык ауааԥсыра. Ҳәарада, урҭ рыбжеиҳараҩык арахь ԥсшьара иаауа роуп. Убасгьы иҟоу адырраҭарақәа рыла аҳәаа иахысит 16 нызқь атуристцәа ныҟәызго автобусқәа. Еилкаауп сынтәатәи аԥхын азы аԥсшьара ҳәа ҳтәылахь иаауа рхыԥхьаӡара шырацәоу. Ишԥамҩаԥысуа араҟа урҭ рыԥсшьара мшқәа? Ҳашԥарԥыло ҳара? Иаҳзеиҿкаауама ҳасасцәа рыԥсшьара мшқәа ашәарҭадареи аҭынчреи асервис ҳараки ацны имҩаԥысыртә еиԥш аҟаҵара? Абарҭ азҵаарақәа ҳарзааҭгылоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ишьҭаҳхыз атема ҳалацәажәарц ҳастудиахь ааԥхьара раҳҭеит акурорти атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аштаб аиҳабы Мурман Гегиа, Риҵатәи амилаҭтә парк аҭҵаарадырреи аекологиатә ҵаралашареи рыҟәша аиҳабы Инга Ҭаниа, иара убасгьы аҳәынҭқарратә унитартә хеилак Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Мирон Чалмаз. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Нас, хыхь ишысҳәахьаз еиԥш, сынтәа аԥсшьара иаауа рхыԥхьаӡара рацәоуп, нас зегьы игәашәҭеит амҩадуқәа рҿы, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы. Асҭамыр, шәара еиҳа инарҭбааны ишәҳәозар акәхап, рхыԥхьаӡара шәымоума ҳтәылаҿы иаауа аԥсшьара, нас шаҟаҩ ыҟоу, иара аҭагылазаашьа зеиԥшроу иааизакны? Атуризм аганахьала. Ишәҳәаз информациа, уи уажә ааигәагьы ари «Спутник» агентство ҳәа иҟоу аинтернет аҿы ианырҵаз аҟынтәи иаажәгазар ҟалап. Арыцхәқәа, ишәҳәаз иашоуп, 3 миллионк рҟынӡа изынаԥшуа ауааԥсыра Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аҳәаа иахыҵхьеит, урҭ рҟынтәи аԥсшьаҩцәа шаҟаҩ иахыҵыз ашьақәыргылара хәыҷык иуадаҩуп, аха избан акәзар, уи Урыстәыла аҟынтәигьы иахыҵуагьы, Аԥсны аҟынтәигьы иахыҵуагьы еиқәшәоуп. Ауаҩы ҩынтә-хынтә ҽнак дахыҵыргьы ҟалоит. Ну, иуҳәар ҟалоит, нас, уи аԥсшьаҩцәагьы ыҟоуп, нас иҭало ҳаргьы иаҳбаратәы иҟоуп. Нас абра ишәҳәеит, 16 нызқь рҟынӡа автобусқәа ахыҵт ҳәа. Уи хәыҷык уи ииашаӡам ирҳәаз 16 нызқь атәы. Егьыс иуҳәозар, иаҿҳарԥшуазар, ҵыԥх уажәааны 400 автобус ыҟазар, сынтәа 1838 рҟынӡа автобусқәа ҭалахьеит. Но абри ишьҭахыз апериод ҳазлацәажәо. Ааи, ианвар инаркны иахьатәи аамҭазы аҟан, июнь анҵәамҭазы аҟан. Иара убас иҟоуп амикроавтобусқәа ҳәагьы зырҳәо ахәыҷқәа, нас автобус хәыҷык ихәыҷу, 20-ҩык рҟынӡа иаку. Урҭ ҵыԥх иҟан 422, аха сынтәа 2800 рҟынӡа иҟоуп. Урҭ 15-ҩык, 20 рҟынӡа иакуп. Егьыс, нас, ауааԥсырагьы, изаҳҳәаз еиԥш, нас, 3 миллионк рҟынӡа иахыҵит, ҵыԥх миллионки бжаки рҟынӡа иҟан ари аамҭазы аҟан. Иаҳбоит, иара уи адагьы аԥсшьарҭақәа ҩнқәа рҿы ауаа рхыԥхьаӡара изацлаз, нас, арҭ автобусқәа рхыԥхьаӡара иацлозар, убасгьы ауаа зыԥсы зшьо ацлоит. Абарҭ автобусқәа ҳәа иҟоу 20% рҟынӡа абра аԥхынра иаауа, абра иаангыло зыԥсы зшьо роуп. Егьырҭ 80% урҭ аекскурсиа ҳасабла ҽнактәи иҭало Аԥсны иҳамоу абеиара збо, нас Шәачаҟа ихынҳәуа роуп. Убарҭ иҟоу рызегьы ҳаԥхьаӡозар, мызкы жәаҳҳәозар, июнь азыҳәан, 30 нызқьҩык рҟынӡа еиҿкаау аекскурсантцәа ҳаҭалеит. Аха еиҭаргылт арҭ аекскурсионный фирмақәа иҳамоу, 10 фирмак рҟынӡа аҳәааҟынтәи аус руоуп. Егьыс иаҳҳәозар, схала, сгәаԥхарала, аӡәгьы нас ирыдырымгалаӡакәа изаҳаз Аԥсны иҟоуп, ма аӡиацәа Риҵа, ма Афонтәи аҳаԥы, иара Аҟәа иҳамоу аботанический сад ҳәа иаҳҳәозар, ма обезьянный питомникума, иара егьырҭ ауахәамақәа роума, егьырҭ роума, убарҭгьы иаҳбап, иҟоу ҳбап, иара Аԥсны аҭагылазаашьа иҟоу ҳәа, убарҭгьы зхатә машьынала иҭало рацәоуп, урҭ амашьынақәагьы изаҳәо лассы сынтәа иҳарҭахьоу. Саҭамыз, аха ус иакәу рыцхәк хыԥхьаӡарак шәымаӡам? Исҳәар ҟалоит, 260 нызқьҩык рҟынӡа аекскурсиеи зыԥсы зшьази рҟынӡа ауаа ҭалахьеит Аԥсны. Иаҳҳәозар, избан акәзар, ишәасҳәоит, 3 миллионк рҟынтә ишьапы ус ргәы иаанагоит, аԥсуаа 3 миллионк ахыҵзар, урҭ абжеиҳара аԥшьаҩцәа роуп ҳәа. Уи миллионки бжаки ҟалоит, ус ҳазнеиуа ҳалагар. Миллионки бжаки ҳара иахьа ихҳариоу, крахырҿаҳҵо, ихаангыло ҳамаӡам. Иара ҽнактәи услагьы ус изахыҵӡом. Избан акәзар, аҳәааҿы иҟоуп иара, нас иамоуп контрольно-пропускной пунктқәа ҳәа иҟоуп, апаспортный контроль ахьыҟарҵо. Уажә иаҳҳәозар, амашьынақәа ахьиасуа фба роуп иҟоу, ауаа апассажир рзыҳәан амашьынақәа ахьиасуа, ус ауаажәлар иҭатәоу, автобус ҭатәоума, амашьына ҭатәоума, ф-кабинак ыҟоуп. Сынтәа аурысцәа нас аҳәааҿы ҩыџьа-ҩыџьа дыртәеит, ирацәаны ииасразаан. Сааҭк ала 360-ҩык ииасуазар, уажәы 700-ҩык рҟынӡа сааҭк ала ииасуеит. Убарҭ зегьы аауԥхьаӡар, нас амониторинг ҟауҵозар, иаауа ицои, ҽнактәи усла шаҟа аауа, шаҟа рҩык рыԥсы ршьо, шаҟа аангыло, убас нас излаҳаԥхьаӡаз ала иахьа иҳамоу, Риҵа иаҭаазоума, Пещера иазааиз роума, нас егьи ҳамоу, абра ҳара иаҳҳәар ҟалоит, 160 нызқьҩык рҟынӡа иаҭаахьеит. Егьыс шықәсык зыԥсы зшьо, ҳара ҳгәы иаанагоит сынтәа 500 нызқьҩык рҟынӡа рыԥсы ршьап ҳәа иаангыло ара аԥсшьарҭа ҩнқәа рҿы, нас ҳажәлар ауаҭахқәа ирыҭақәа рҿы. Егьыс ҵыԥх иаҳҳәозар, 250 нызқьҩык рҟынӡа екскурсиа ҳасабла иҭалазар, сынтәа ҳара абыржәы излаҳбо ала, иаҳҳәар ҟалоит, 400 нызқь рҟынӡа ҽнактәи аусла иаҭаауа ҟалар ҟалап. Нас иуҳәозар, абри рызегьы еицуҵар, миллионк рҟынӡа Аԥсны иаҭаауеит абри ашықәс, нас ихадоу амшқәа ҳаҟоуп. Абри ихадоу амшқәа иахьатәи амшқәа роуп ҳазлацәажәо иахьа, 40 мш аанхоит, иахьа арыцхә 15-уп. Ари август зегь реиҳа ихадоу амзоуп, аԥхынра иҳамоу, убра рхыԥхьаӡара иҵегь иацлоит, аха Аԥсны иамоуп иара, уҳәозар, пропускная способность. Убри ҳахәаԥшуазар, иаауеи, иаангылои, абыржәы сызлацәажәоз арыцхәқәа убриаҟара аҟынӡа инеир ҟалап. Иаҳҳәап, еиҳаны иаар еиҳа даҳкылартә еиԥш ҳмазеиӡам. Иахьатәи аҭагылазаашьа ҳамоу, 1110 рҟынӡа аԥсшьарҭа ҩнқәа ҳамоуп еиҿкаау. Урҭ нас иахьа аус руеит, урҭ аиарҭақәа ирымоуп 15 нызқь рҟынӡа. Егьыс ажәлар нас Ԥсоу инаркны Очамчыра аҟынӡа иахьа ҳажәлар ауаҭахқәа рырҭоит, 40 нызқь рҭыԥ ҳамоуп уҳәар ҟалоит. Иааицуҵар, ну, 50, 15 нызқьҩык рҟынӡа ауаа рыԥсы ршьаратәы аҭагылазаашьа ҳамоуп. Аха иаҳҳәап, уажәы Москва инхо ҩымш рзыҳәан Аԥсны даап ҳәа шәгәы иаанагома? Уи азыҳәан аԥшьҩы 10 мш рҟынӡа иԥсы ишьоит абра Аԥсны данааилак. Убарҭ зегьы еицаҳҵар, нас абри аԥхынра иаҳзаужьу амзқәа ҳаарыхәаԥшыр, нас ани аԥхынра акәымкәа егьыс ауаа рыԥсы ныршьо иаауа егьиу ангәаҳҭалак, убри нас иҳамоу егьиу 500, 500 рҟынӡа нас аԥшьаҩцәа аҭаауеит. Иахьа угәы иахәаратә иҟоуп, аԥсшьарҭа ҩнқәа иҭәуп уҳәар ҟалоит, нас ииашан, амш ишамоузгьы. Ишамоузгьы, аха ииашан иазнеиз аус, нас аиҿкаарақәа иҵегьы зҭахқәоу рацәоуп, абарҭ иахьа ибзианы, нас ирыдыркылоит, ауаагьы рымоуп. Уи ари амзгьы ҳазҭоу аҵыхәтәангьы иҵегьы иаҳнарбоит ҳәа сгәы иаанагоит, егьа иааиуа амзгьы, иара сентиабргьы агәыӷра ҳамоуп ибзианы ауаа ҳадаҳкылап ҳәа. Нас уи еилышәкаауеит сынтәа изыхҟьазгьы, аҭагылазаашьақәа иҟоу, Урыстәыла иаакәыршаны имҩаԥысуа ахҭысқәа, нас ари Урыстәыла ҳара ҳганаҿы ҳгәылацәа иҟарҵаз, еиҿыркааз еибырҭаз жәбоит, уа зыԥсы зшьо иахьа ауааԥсырагьы рацәоуп, убарҭгьы рыԥсы аныршьалак аамышьҭахь, нас ирҭахуп Аԥсны иааны иҳамоу абеиара рбарц. Нас аусгьы хәыҷык изызнеиз жәбоит, ҳаргьы ҳганахьала, Аԥсны аҳәынҭқарра аганахьала ахада иоума, аминистр аиҳабы иоума, аиԥыларақәа рацәаны имҩаԥаҳгеит, аҳәаа азыҳәан, аҳәаа ииашаны аус руа азыҳәан. Нас алҵшәагьы жәбоит иахьа ишыҟоу, иҳагу рацәоуп, иҵегьы ҳҽеиҿаҳкаар, иаҳзаауа иахьа имаҷӡам. Иаҳзаауа иахьа Аԥсны иқәынхои иареи ҿырԥшыгас иҟаҳҵозар, хынтә еиҳауп. Уи аҳәынҭқарра азыҳәан даара ус дууп, аԥара иаларгыло, Аԥсны иҭаргыло, нас аекономикаҿгьы иубаратәы иҟалоит, ажәларгьы рҭагылазаашьа аҽзаԥсахуа убоит. Иахьа Гагра араион, Гәдоуҭа араион, нас Аҟәа араион ибзианы иаҳбоит, аха хәыҷык икәадоуп иахьа Очамчыра абжьыуаа рышҟа. Убрахьгьы аҳәынҭқарра хәыҷык иҵегь ацхыраара ҟанаҵар, ҳаргьы иашаны ҳазнеир, ажәларгьы ҳрывагылар, убрахьгьы ицо зыԥсы зшьар зҭаххо рацәахап ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа убрахьгьы ҳанцо, ҳанаауо, иара иацы иаҳҳәозар, аминистр иаргьы саргьы ҳаицны ҳаҟан, Тап, Очамчыра, Кындыӷ, нас ауаа хныҩа-хааҩа гәаҳҭон, нас иҵегьы ҳазларыцхраауа акрыҟазар, егьизар ҳәа, нас ҳцеит, егьит, нас иаҳбон амашьынақәа, арегионқәа урыхәаԥшуазар, Урыстәыла аҟынтәи иҟам арегионқәа имааз ҳәа узымҳәо иҟоуп. Убас угәы иахәартә иҟоуп, уахьгьы ауаа рызнеиуеит, нас ҳажәлар ижәдыруеит, нас ашәыр змоу роума, ирымоу хәҷы, нас иаадырхаз, ма ана ирҭиуеит, ара ирҭиуеит, урҭгьы аангыланы акы архәоит, еибадыруеит, еицәажәоит, нас аӷьычра-қәычра ҟамлар, иашаны ҳазнеир, иҵегь уахьгьы ицахо рацәахоит, иара Гагра араионгьы иҟоу ыҟазаауеит, уагьы зыԥсы зшьо, абрахь иҟеи ҳәа, иҵегь Аԥсны иҟеи ҳәа еиҭанаиааиуеит. Иҭабуп. Мирон Михаил-иԥа, нас иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшрои, аҳаԥаҿы шаҟаҩы аԥсшьаҩцәа ҭалар ауеи мышкы иалагӡаны? Ну, иахьатәи аҭагылазаашьа уаҳа аҭахымкәан ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ара уи аԥхьаҟа Асҭамыр Иаков-иԥа ишиҳәаз еиԥш, сынтәа даараӡа ибзианы аԥсшьацәа ҳзаауеит, рыхыԥхьаӡара иаҳа ирацәоуп ҵыԥх аасҭа. Ҵыԥх абыржәааны иаҳҭаахьан 61 рҟнынӡа, 1000 рҟнынӡа аԥсшьацәа. 100%-к иреиҵымкәан иацлеит сынтәа, 128 000 инареиҳауп сынтәа иҳадаҳкылахьоу, нас ианвар мза инаркны иахьанӡа. Даараӡа агәыӷрақәа ҳамоуп, адҵақәа иҳамоу ҳаԥхьаҟагьы инаҳгӡап ҳәа. Аха хәыҷык иацҵаны исҳәар исҭаху, аӡәы агәаанагарақәа убас ирымазар ҟалап, абри автобусқәа зегьы аҳәаа ихыҵны абри ҳа ҳҿы иаауа зегьы аҳаԥы иҭалоит ҳәа. Аиашаҵәҟьа азыҳәан, аҳаԥы збахьоу даараӡа ирацәоуп. Аԥсшьацәагьы рҭагылазаашьа уажәы уамак иманшәаламзар ҟалап, нас дара аурысцәа рыхәбатәы ақәырҵоит, ԥсшьара иахьцалак капеиқәак изганы иаҳзаауеит. Аԥара аума змоу ҳа ҳҿы дааӡом, ҳа ҳҿы иаауа абри, нас ҳара ҳҩызцәа роуп иахьӡеит. Знык-ҩынтә иҭалахьоу даҽазнык дҭалар иҭаххаӡом, аԥара мыцхәы ишәар ҟалаӡом. Насгьы абра иашаны азҵаара ҟашәҵеит, шаҟа иҭалар ҟалои ҽнак ала аҳаԥы аҟны. Аи. Егьа иурхаргьы, 3-4 нызқьи 500 рҟнынӡа иаҳазҭаҵозар, уи бзиоуп, избан акәзар, аԥешьера аҩныҵҟа амикроклимат иҟоу, аекологический нормақәа ҳамоуп, уи Рауль Џьумкович акабинет министров хадас даныҟаз, убасҟангьы апостановление ҳзылишьҭхьан об экологическом состоянии Афонской пещеры ҳәа, убасҟан иӡбын 300-ҩык инареиҳаны зныкала апещера аҳаԥы аҩныҵҟа ҭалара ҟалаӡом ҳәа. Уи адагьы, уажәы сынтәа, убас. Саҭанас, шықәсқәак раԥхьа 2000 рҟынӡа ҳәа убыс иҟан, иацышәҵама хәыҷык? Иацлоит, ааи, ҳәарада иацлоит, ишԥа, нас, атурист иаауа дҭаҳамҵар ҟалаӡом, иахьцалак, нас, уажәы апикҵәҟьа аамҭа анааилак, нас, объявлениақәа кыдаҳҵоит, абилеҭқәа ыҟаӡам ҳәа, игьежьны ицоит аԥсшьацәа, уи ҳара уажәшьҭа иҳамчым ауп, иҳалшом ауп. Егьыс, излауала, арейсқәа рыбжьара 20 минуҭ бжьоуп, аха нас 15 ныҟаҳҵо ыҟоуп, промежуточный рейсқәа наҳшьҭуа ыҟоуп. Излауала иаҳарҭәоит, нас. Саҭамыз, шаҟа аланагалои мызкы аԥара, нас, абиуџьет иалашәҵои мызкы? Уи мызкы аҩныҵҟа? Ус амшқәак зегьы еиԥшӡам, нас сынтәатәила абиуџьет аҟны иаҳшәахьеит 11 миллиони 100 000 инарҳаны. Ианвар мза инаркны? Ааи, ааи. Ҵыԥхтәи ашықәса, вот для сравнения, 19 миллиони 700 000 ракәын иҟаз. Шықәсык. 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 Уажәы 11 миллион. Уажәы 11 миллион, макьана, иахьатәи амш азыҳәан 11 миллион. Хәыҷык ара уажәы ацифрақәа урызхәыцуазар, хәыҷык рыҵегьы ҳаргьы разница ҳауеит, избан акәзар, иаҳзаауа автобусқәа, абри Афон ианааилак, аҵыхәтәантәи, аҵыхәтәан ауп Афон ианаҳзаауа, Рыҵантәи, Гагрантәи, Пицундантәи, ауаа хәыҷык инааԥсо ыҟоуп, изымҭало ыҟоуп. Насгьы Аԥыхьатәи ашықәсқәа раан Афонтәи аҳаԥы рмаршрут иҭаҩын, Шәача ртурфирмақәа абрахь инаҳзаарышьҭуаз рмаршрут иҭаҩын иҟан, уажәы по желанию ҳауп ишыҟоу, ахатә гәаԥхара роуазар аԥсшьацәа аҳаԥы иҭалоит. Убри аҟнытә иаҳбоит, автобусқәа анааилак, ну, 10-ҩык, 15-ҩык, 40 рҟнытә инҭамло ыҟоуп, абжеиҳарак инҭамло ыҟоуп. Убри аҩыза атенденциа хәыҷык ыҟоуп. Егьыс, нас, акгьы инацҵоит, егьа ауаа рацәахаргьы, ҳара ҳусловиақәа убас иҟоуп, зегь ҳазҭыҵаӡом. Уи амежсезонье азыҳәан иаҳԥырхагахоит иӷәӷәаӡаны абри аҳаԥы инымҭало. Асезон апиковый аамҭа аныҟоу азыҳәан, егьа ҳҽеиҵаҳхыргьы 3000, 500-ҩык иреиҳаны даараӡа иуадаҩуп аҭыҵра. Абилеҭ зыԥсои? 500 мааҭ иԥсоуп абилеҭ. Инга, Риҵатәи апарк иаанашьҭуагьы аԥара, нас, имаҷӡам абиуџьет иаланагалахьоу, иарбан ҿыцрақәоу сынтәа иалажәгалаз? Риҵатәи ареликттә милаҭ парк иаҭаауа аныҟәаҩцәа есышықәса иацлоит. Ари ашықәс абжазы иаҭааит 50. Уажә шәҳәа урысшәала, ԥсышәала, ахыԥхьаӡара шәцәуадаҩзар. 143. 150. Да, 43 тысячи аԥсшьацәа ҳҭааит. Иҭиуп абилеҭқәа 48 миллион мааҭ рыхә. Исҳәар исҭахыз, ииунь мзазы 30 миллион алагалоуп. Мызкы иалагӡаны. Мызкы иалагӡаны. Ииуль мзазы 20 миллион, абри 15 мшы рзы. Уи адагьы ҳара аус руеит пансионат «Ауадхара». Убраҟа иаангылеит абри ииуни-ииули амза рзы 200, да. Ишәҳәа урысшәала, сымҳәеи. 300-ҩык ауаа иалагылоуп аԥара 260 000 мааҭ рыхә апутиовкақәа ҭиуп. Аԥара иршәу ԥсахӡам, уи адагьы Гәдоуҭа абиуџьет иаланагалоит 16 миллион аԥара ари ашықәс азы. Риҵантәи. Еилкаауп, ахыԥхьаӡарақәа шәырҟәаҵ шьҭа, нас аусура еиӷьхартә азыҳәан иҟашәҵеи аҿыцрақәас иалажәгалеи? Аҿыцрақәа. Шәусура шԥеиӷьышәтәи? Аҿыцрақәа рацәаны иҟаҵоуп, егьԥсахуп. Иара национальный парк, амилаҭ парк уаналало, акассақәа ҩба ҿыцны иаартуп. Уи адагьы аӡиа Ҵхына акәша-мыкәша аҭыԥқәа ырԥшӡоуп. Аԥсшьацәа рыԥсы хыршьаша, ихаангалашьа, аџьармыкьа аҭыԥ рызнеишьа, уи аҟынтә амашьынақәа ииасуа, ихниасуа, ихааисуа ирмысразы. Уи адагьы ҩыԥшара аиҩхааҿы уаагьы аҭыԥқәа рԥшӡаны иҟаҵоуп. Риҵа агәаҭаратә аҭыԥ аҿы иҟаз аҵиаақәа еиҭаҳаны иҟаҵоуп, аскульптурақәа ргылоуп, даара ирԥшӡаны. Ахаҿра шәырԥшӡеит. Ирԥшӡаны иҟарҵеит. Убри аҟынтә аԥсшьацәа инеиуа зегьы ргәы иахәоит, рпатреҭқәа ҭырхуеит. Еиҳарак ауаа шәанбарзыԥшу? Зегьы ишырҳәаз еиԥш, август азыҳәаноума? Еиҳарак ауаа рацәа. Ус, астатистика излаҳнарбо ала, иаҳа рацәа август азоуп ауаа анаауо. Аха ҳарҭ абыржәы аусура ҳалагеижьҭеи маи инаркны атуристцәа иаҳа-иаҳа ирацәоуп егьырҭ ашықәсқәа раԥхьа. Еилкаауп, иҭабуп. Нас ишьҭаҳхыз азҵаараҿы еиҳарак иуадаҩу, иӡбатәу проблеманы иҳамоу, ҳаԥсышуп ҳәагьы убас агәаанагара ыҟоуп, ԥсшьара иаауа ршәарҭадара аиҿкаара. Ӡбашьас иамоузеи абри азҵаара, иарбан проблемоу еиҳараӡак шәаԥхьа иқәгылоу? Шәыззымиааиз? Уи апроблема актуалны иқәгылоуп иахьатәи амш. Маи инаркны октиабрнӡа ҳа ҳзыҳәан аԥсшьара аамҭоуп ҳәа иԥхьаӡаны иҳамоуп. Маи мза ааинӡа аиҳабыра аминистр еиҿикаало приказла Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа, Гәылрыԥшь араионқәа рҳаиҳабацәа адҵа рыдырҵоит. Иҟарҵаша. Ишазыҟарҵаша, ишазыҟарҵоит аԥсшьаҩ иԥылара. Ну, аԥсшьаҩы данааиуа, дааины иԥсы ишьар иҭахуп, гьамала Аԥсны ҭыԥ ԥшӡақәа иҟоу дрыхәаԥшыр иҭахуп, амашьына дҭалар иҭахуп. Иԥсы ишьар, нас инастроениақәа бзианы, аҳауа бзиа ифаны, ишиҳәарц еиԥш, агәабзиара иацҵаны аҩныҟа ацара иҭахуп. Еиҿкааны иҳамоуп агәыԥқәа. Риҵа, Гәдоуҭа араион аҟәша аиҳабы адҵа имоуп, есышықәса участковый дыҟоуп аԥхынра асезон аҿы, хҩык автоинспекторцәа, амашьынақәа еилдыргоит ишыдыргылаша. Нас аконтингент ҳзышьҭоу абри аӷьычра-қәычра злоу, уи амилициа ус уи дила дхыԥшылоит, идыруеит, ибоит. Аӷьычра, данӷьычу амышьҭахь инкылара даара ицәгьоуп. Иҟаиҵаанӡа дахьҳархәыроуп. Убри иаҳа имариоуп. Урысшәа уҳәозар, преступление легче предотвратить, чем раскрыть. Убри ҳақәгәыӷны, убри хәыҷы ҳақәгәыӷны, ус аус ҳауеит. Значит, Гагра, Цандрыԥшь, Пицунда, Гәдоуҭа, Аҟәа, исҳәан еиԥш, Гәылрыԥшь, абарҭ аҭыԥқәа рҿы иаҳа аҭыԥқәа аӷьычрақәа ахьыҟоу аҵыԥхтәи ашықәса рыла иаҳдыруеит. Абри, например, уҳәозар, Аҟәа, амаҳаџьырра аԥшаҳәа, убра ахәыҷқәа, ну, аԥсшьаҩы ԥҳәыс лцәымклымз, даалыдԥаан лцәымкылан алыдгәаан игон. Убри ҟамларц азыҳәаны участок-участкала ауаа форма, амилиционерцәа форма рышәҵаны адежурство рымоуп. Ашьыжь инаркны ихәлаанӡа. Убасгьы, ну, сынтәа уажәы астатистика уахәаԥшуазар, аӷьычрақәа рпансионатқәа рҿы адҵа рырҭаны аиҳабацәа хәыҷы рхы рхылаԥшуеит. Уи аԥсшьаҩ данааиуа, ахьума, ԥароума, ноутбукума имазар, џьара сейф ахьоу иаҵаны идыркуеит. Ари частный сектор ҳәа изыхьӡу, убырҭгьы есымша участковый инспектор днеины иреиҳәоит, адҵа риҭоит, абри ашәқәа акызароуп, аԥенџьыргьы акызароуп, ари аԥсшьаҩ дааит, иԥсы ишьоит, аԥенџьыр аартуп, ашә аартуп, иаҟаӡам, уахынла ицәоуп, адәахьы ихәлаанӡа аҳауа цқьа ирбаз ала ицәоуп, иҿыхаӡом. Арҭ ашҭаҿы ицәоуп. Адәаҿы апалатка ргыланы ицәоуп, агамак ҳәа захьӡу дыцәоуп. Ҳацаԥха иганахь ишьҭоуп, ҳацаԥха ашьҭахь амашьына дақәтәан дцеит. Иааибаз ԥароума, ахьума, егьи ценность ҳәа ирҳәо ауаҩы иҭаху иаарганы ицоит. Абри ҟамларц азыҳәан аҭыԥқәа, иаҳа аҭыԥқәа иахьа уязвимо ҳәа захьӡу аҭыԥ иаҳдыруеит. Ҳахәаԥшуеит уажәы астатистика, ҭаԥхьа еиԥш уалагар, ари частный сектор иаҳа иҳахеит сынтәа. Но аӷьычрақәа ҵыԥх аасҭа иаҳагьы иаҳауп сынтәа. Ари ақәылара абџьар кны маҷуп, аха абри аӷьычра, акража захьӡу иаҳаит, но ҵыԥх ус 10 ҟала исҳәозар, 10 аҟазар сынтәа 15 ҟалахьеит. Изыхҟьеи? Ауаа рацәахеит. Ауаа рацәахеит, и ҳара ҳшааз ҳаанхеит, хыԥхьаӡарала амилициа, ауаа рацәахеит, зегьы узырхылаԥшӡом. Хәыҷык уи ихы дахылаԥшуа. Убри азыҳәан амҩа иангылоу автоинспекторцәа адҵа рымоуп. Ну, ирԥшӡаны, ирхааны, гьамала иаҳәатәуп, имаҭәа дахылаԥшаат, баша имашьына ныжьны, иныжь дахылаԥшуа џьара дымцаат ҳәа. Нас, игәашәҭазар сыздырам, ҵыԥх, ҵыԥхцәеи Аҟәа амашьынақәа асаркьақәа ԥҽны ацеллофан аҭаны иқәнаҵо сынтәа даара имаҷуп. Имаҷума? Имаҷуп, да. Имаҷуп. Уи сара профессионалтә ҳасабла исҳәоит, асводка соуеит. Конечно, уи асводка соуала, убри еиҵкааны, еиҿкааны, еилкааны иароуп ҳәа сызҳәом. Иаҳзымдыруагьы ыҟоуп, ҳаҿы имааиуагьы ыҟоуп. Аи, зегьы мнеир алшоит. Зегьы мнеир алшоит. Ну, иҟоуп уҩызцәа, икәым сҳәар сҭахӡам, иара ихаҭагьы даҽакала дхәыцуазар ҟалоит, дмааир ҟалоит амилициахь. Вот. Ну, ҳазлахәаԥшуа сынтәа иаҳа имаҷуп. Абри Аҟәа ақалақь аҿы. Гагра хәыҷык иацуп. Ишәзымхо арбану, иарбан ишәҭаху, нас, аусура иаҳа еиӷьхарц азыҳәан? Иаҳзымхо зегь сҳәо салагар. Иаҳзымхәошәа сымоу. Но аусура еиӷьхарц азыҳәан иаҭаху арбан? Аусура еиӷьхарц азыҳәан. Избанзар, нас, аҭагылазаашьа, нас, уи зехьынџьарагьы иҟазар акәхап Урыстәылагьы, аха амшын аԥшаҳәаҿы рсумкақәа аԥара зҭоу ирымхны иҩны ианцо, нас, зынӡа ирыцҳамхеи, аԥсшьаҩцәа игәнаҳахеит. Усҵәҟьа рыла ишабо, уи аҩыза ӷьычрақәа гәны маҷхеит. Иашьа шәҭахызар, иҳагу, ауаа ҳагу. Ауаҩы даауеит, уажә усура даауеит ауаҩы, амилициаҿы аусура далалыргеит. 10 000, 11 000 уршәоит мызкы. Убри 11 000 аус иуа. Дцан амна мороженое ҭир, мчыбжьык 11 000 ирҳауеит. Убри ауп иҳагу. Ауаҩԥсыра. Алафхәы шьҭыҵыр, ауаагьы аауеит. Ауаагьы аауеит, уигьы гәыбӷан узиҭаӡом, узымаауеи ҳәа. Дааир, ҩыџьа-хҩык ахәыҷқәа иоуа. Заҟаҩы аҷкәынцәа амилициа кажьны, аусура кажьны ицеит. Гәыбӷан узырҭаӡом. Хҩык ахәыҷқәа иоуп, 11 000 иоуеит. Заҟа изырхари? Ахәыҷқәа леиҳәароуп, иара ича илаҳәароуп, ишәан илаҳәароуп, акрифарами, акрижәырами? Нас, аԥсуаа ҳшыҟоу жәдыруеит, ацәгьа бзиоуп, џьара дцараны даарами? Зегьы беиԥшааит. Убри зегь ҳазхәыцны, ауаа акы иақәыргәыӷны иҳамоуп, ҳаргьы акы ҳақәгәыӷуеит. Уажәы макьана аԥхьа сҳәар сҭахӡам, аха ҳақәгәыӷуеит, алафхәы шьҭырхып ҳәа. Ишьҭырхыр, изларҳәо ала, убри ишьҭырхыр, ауаа аауеит ҳахь. Ауаа ҳаур, зегьы еиҿаҳкаауеит. Атранспортгьы ҳауеит усҟан, абылтәгьы ҳауеит, ауаҩԥсы дҳаур. Убри ауп иҳауа. Абри, нас, амашьынақәа рсаркьақәа ԥҽны иҭоурымгаларц азыҳәан абри акамерақәа шьақәыргыланы, Убри азҵаара шьҭыхны иоуп абыржәы, ҳаиҳабы аминистр Виакискиа иҳаиҳәон, аицәажәарақәа цоит. Акамерақәа ықәгылара иаҟаз Ԥсоу инаркны Егрынӡа атрасса иқәдыргылар рҭахуп. Нас безопасный город ҳәа иахьӡуп, ақалақь аҿы иқәдыргылар акамерақәа. Усҟан ауаҩы дыннакылоит. Дыннакылоит, акамера ықәыргылар, лабҿаба дунарбоит иҟаиҵо уи. Конечно, уи ҳазыԥшуп, даара ҳагьақәгәыӷуеит. Усҟан ауаа абри аԥшаҳәа зыхьчо даҽа ҭыԥк ахь иаҳшьҭуеит. Урҭ иахьа абыржәы обезьаний питомник ҳәа иҟоуп, ботанический сад ҳәа иҟоуп, ауаа иахьрацәахьоу. Уа ауаа аргыланы иҳамоуп. Обезьаний питомник ауаа аргыланы иҳамоуп. Ботанический сад ауаа аргыланы иҳамоуп. Ну, иакәым ҟарымҵарц. Ҭабуп. Асҭамыр, шәа шәахь азҵаара абри, нас, частный сектор ҳәа зышәҳәо, убри хылаԥшра шәзауама, зегьы ртәы адыррақәа шәымоума? Убри Мамзаргьы ус иара ишәасҳәар сҭахуп ишыҟоу аҭагылазаашьа. Абра азакәангьы аазгеит, упрощённая система регистрации индивидуальных предпринимателей для тех, кто сдаёт в наём ҳәа урысшәала иахьӡуп убра. Убри иаҳәоит абас, ақалақь ахадацәа дара иаԥырҵароуп убри аҩыза организациа, квартбюро ҳәа изышьҭоу асовет амчра аныҟаз иҟан, убри аҩыза ҟарҵароуп. Уи нас ақалақьцәа ахадацәа ирыдоуп. Убарҭ ҳажәлар ауаҭахқәа асҭар зҭаху, абри аквартбюро аҿы инеиуеит, ирҳәоит сынтәа ауаҭахқәа шаҟа рымоу, шаҟа арҭо. Абри аквартбюро аҿы аус зуа ишәҟәқәа аашьҭыхны даауеит аминистр иустициа лҿы, убри азакәан излаҳәо ала. Ашәҟәы иҭаргалоит, нас уи аамышьҭахь аналоггьы рықәу, ауаҭахқәа шаҟа рырҭо, шаҟа иарҭа ыҟоу, 400 мааҭ иарҭак мызкы ишәароуп. Нас иҟоуп, нас, уа понижающий коэффициент ҳәа, нас, араионқәа иадҳәалоуп. Убарҭ ианыҟарҵалак аамышьҭахь, Еилкаауп, уи уажәы иҟоума иахьа убри? Азакәан ыҟоуп, аха уи азакәан аус амуӡеит. Иахьатәи аамҭазы аҳан, нас, ажәлар хәыҷык, нас, ижәдыруеит, аналог ршәар аҭахӡам, иацәцоит, уи, нас, уҳәар ҟалоит, нас, шьоукы, ааи, абни 400 мааҭ даара ирацәоума, аха иршәар, изырымшәа ҳәа уҳәаргьы ҟалоит. Аха убри егьа ирымшәазаргьы, нас, ҳара хәыҷык, нас, араионқәагьы, ақалақь аулицақәа рҿы ауаа ихарҭоугьы хәыҷык иҭаҳҵаахьеит, нас, уажәы ашәҟәы иҳазҭамгылазаргьы рызегьы, аха хыԥхьаӡарала шаҟа иарҭа ыҟоу иаҳдыруеит ус. Исҳәарц исҭаху, уи дара аналог рымшәазаргьы, урҭ ҳажәлар роуп, урҭ рҭаҳцәараҿы ианыԥшуп уи амааҭ идырҳаз. Избан акәзар, иахьа ма хә-иарҭак роума, ма 10-иарҭак роума рырҭазаргьы, мааҭқәак дырҳазаргьы, рхәыҷқәа аладырбоит. Абра ишәҳәан еиԥш, аԥсуа қьабз имоуп, аҵас имоуп, уи иҟаиҵароуп, ачымазара, нас, анцәа ирзааумган, уи зымаҩ дыҟаӡам. Еилкаауп, нас, абарҭ рызегьы хаҭалатәи асектор макьана аналог ршәаӡом. Хаҭалатәи асектор рызегьы уаԥхьаӡар, иара аҳәынҭқарра абиуџьет иаланаго, Ԥсоу инаркны Очамчыра аҟынӡа иԥхьаӡозар, иааугозар средний иҟоу егьи рызегьы, 60 миллион рҟынӡоуп еизо уашьҭазар. Уи нас иҟоуп аминистерство изыхәшәу аналог, издыруа, урҭгьы иаҿуп, иахьа ихынӡарылшо, ирылшогьы аҟаҵара иаҿуп. Ҷыкгьы ижәдыруеит аԥсуа жәларгьы зеиԥшроу, сара сҿы узааи, ани иҿы узымнеи, сара аҳәынҭқар дысмыцхрааит, уара аӡәгьы дысмыцхрааит, сара сыԥшшәы сымаца даазгеит, сымацара дыҟоуп ҳәа ус рҳәоит. Уи хәыҷык нас иашамзаргьы ҟалап уи аҩыза ацәажәарақәа. Избан акәзар, аҳәынҭқарра иахьа иалшо ҟанаҵоит, иаҳҳәозар, ареклама ҳасаблагьы. Иахьа нас Аԥсны аҳәынҭқарра рекламақәак ҟарҵоит, ҳара абжьааигәагьы нас ари асезон ҳаналагоз сынтәа туроператорцәа ҳрыԥхьеит, ираҳҳәеит, нас џьара статиак ҟаҳҵеит интернет аҿы, маноума, роума, нас иҳалшо хәҷала ҳаҿуп. Уи адагьы нас аҳәаатәы, ауаа ахыҵратәы, уи атәы иалацәажәеит. Нас абра амилициа аҭагылазаашьа атәы ҳалацәажәеит, усами? Иахьа зегь бзиазар, уи зегьы иҵегь иаҳныԥшуан, иҵегь иаҳбон, аха арҭ рызегь уаахәаԥшыр, аҳәынҭқарра иҟанаҵогьы маҷӡам. Ҳаргьы ажәларгьы нас иқәынхо хәыҷыкгьы ииашаны ҳазнеироуп, нас уи ана хәыҷык ара еизар, ара даҽа хәыҷык еизар, даҽа миллионқәак ааирдыныр, амилициагьы ирыхәҭоу роуп ҳәа сгәы иаанагоит, егьырҭ аусзуҩқәагьы, аус зуагьы ирыхәҭоу роуп. Аа, иахьа улафахәы маҷуп, аха улафахәы маҷуп, аха аҭакԥхықәра уизаҳан имаҷхаӡом. Аҭакԥхықәра иаҳгаз наҳагӡароуп, иҟаҳҵароуп, нас уажәы азҵаара сацәцазшәа ҟалоит, аха ахыԥхьаӡара иҟоу ҳдыруеит. Уи иҵегьы ацхыраара рыҭатәуп. Исҳәоит абра, уи аҩны, ма ауаҭах, ма иара асасааирҭа зыргылазгьы, иҟаиҵазаргьы, ма иахьа аналог аҿы хәыҷык нас дкәадазаргьы ашәара, ма хыԥхьаӡарагьы, аха ара иара иҟаиҵеит, ара ихадоу аҭагылазаашьа аԥиҵеит, аиарҭа ҟаиҵеит. Аиарҭа ыҟамзар, аԥшьҩы дааӡом. Аԥшьҩы данааилак, иахьа даныҩналалак аԥшьарҭа аҩны, ма уаҩ иҿы данаангылак, нас уи уа дәылҵуеит, ма екскурсиа дцоит, ма џьара сувенирк ааихәоит, ҩык ааихәоит, ӡык ааихәоит, абра аԥара анижьуеит. Убри хәыҷык џьара-џьара ҳрыцхраауп. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы ирыцхраауп. Абри ацхыраара ҟаҳҵароуп, насгьы рхыԥхьаӡарагьы ашәҟәгьы рҽарҵаргылоит, шаҟаҩ ыҟоугьы ҩ-ҵас иаҳдыруеит. Еилкаауп, иҭабуп. Шәгәаанагарала, иахьатәи аамҭазы, нас, атуризм аганаҿы, ахырхарҭаҿы еиҳарак ихьысҳау арбан? Сысоума сара? Мирон иҳәар сҭахын, Михаил-иԥа. Ишԥаҟоу, ҳҳәап, асервис аганахьала аԥсуаа ҳашԥаҟоу? Асервис аганахьала досу уажәы ҳара, сара ус оказывается сҳәап, аха нас иҵегь ҳаиӷьзар ҟалон. Убарҭагьы ыҟоуп, иаҳа ишеиӷьхаз сынтәа аамҭа. Избанзар, аинтернетқәа рҿгьы уажәы-уажәы ицәырҵуеит абас нас аԥсшьаҩцәа ргәынамӡарақәа. Абри ҳақәгәыӷуан, нас ҳаржьеит, иҳарымҭаӡеит, абри иҟарҵараны иҟан, нас иҟарымҵаӡеит ҳәа. Ну, уигьы ыҟоуп, туроператорцәа даауеит ҳәа рҳәоит. Атурист итребованиақәа есааира изҳәоит, нас, ирбахьеит, Египет ицахьеит, Турциа ицахьеит, Европаҟа акгьы ныҟәахьеит, нас арахь иаҳзаатуагьы. Уажә уиаҟара ҳаҟамзар ҟалап ҳара, аха иахьцалак излаҳалшо ала, уажә са издыруеит, Афон ҳақалақь аҟны агостиницақәа идыргыло аҷкәынцәа излауала идырԥшӡоит, излауала, нас, ирылшо абри иахьатәи амш иацныҟәоит ҳәа иаҿуп, аппаратура аганахьала магьы, афатә, ажәтә. Аха нас абра ишиҳәаз еиԥш, Асҭамыр Иаков-иԥа, ацхыраара аҭахуп аҳәынҭқарра аҟнытә, агәаҭара аҭахуп, нас аӡәы изеилымкаауа аӡә дыҟазаргьы иахьа, ԥацхоума, кафеума, хәыҷык ихьӡ, нас иаарӷәӷәаны ираҳәатәзаргьы ҟалап. Ара нас шәара изышәҳәаз ала, иабанӡа, ҳабанӡа ҩеихьеи аҩаӡара? Ус уҳәар ҟалоит, асервис рҳәоит, ма аперсонал ирыдкылазароуп, ма иара аԥсшьарҭа ҩнқәа ирсахьоу, рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иара, нас, уажә изаҳӡо раҳа зегьы иаҳдыруа аусуп. Аибашьра аамышьҭахь аха ду аиут ҳҳәынҭқарра, ҳкоммуникациоума, ҳинфраструктуроума, ари зегьы анымԥшыр ҟалаӡом. Аха иахьа Аԥсныҟа иаауа дахьцо, дахьаауагьы идыруеит. Уи шьоукы ус рҳәоит, Ҭырқәтәыла цацгьы абра ари аԥара иаанижьыз уа уиаҟара аанижьуан, уа ҳагьы еиӷьын ҳәа. Иахьа абарҭ атуроператорцәа ҳәа иҟоу, нас абри аӡынра иаауеит, абра аԥсшьарҭа ҩнқәа, абра аквотирование ҳәа иҟоуп. Аквотақәа ргоит, аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵарҩуеит, аԥсшьарҭа ҩнқәа змоуи дареи еибырҳәоит, ԥаралагьы еицхыраауеит, нас рҽазыҟарҵара азыҳәан иара убасгьы иубаратәы иҟоуп, аԥсшьарҭа ҩнқәа, абра Мирон Михайлович иҳәеит, Афонума, Гәдоуҭоума, Гагроума, Аҟәоума, нас иаҳбаратәы иҟоуп, ибзиоу, иахьа ԥшьба, хԥа аеҵәа ҳәа, нас абри аклассификациа иҟоу, нас жәларбжьаратәи ирымоу, ируҭаратәы иҟоуп. Уи аҩныҵҟа иҽеиҿикааит, хәыҷык нас адәахьаҟагьы. Уи саҭамзааит, асасааирҭақәа рҿы аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп. Сара исҳәарц исҭаху, аԥсшьаҩы нас ақалақь аҿы даннеилак аума, мамзаргьы аниԥыло, ну, даҳжьарц ҳаналаго, иаҳҳәап, зхаҭабзиара ҳаракым афатә, мамзаргьы даҽакы анидаҳгало. Уи уажәы ари жәымбои, афатәума, егьиума, нас иахьа иҟоуп абарҭ амаҵурақәа игәазҭогьы. Урҭ санитарный врачцәа ҳәа иҟоу, аҳақьымцәа ҳәа иҟоу, урҭ игәарҭоит аҭагылазаашьа зеиԥшроу, ихыҟоу. Нас асанитартә книжка рымамзар аус зуа нарышьҭӡом. Уигьы иахылаԥшуеит. Имаҷзаргьы ҟалап иахьа аусқәа иҟоу, аха уи иаанрыжьӡом хылаԥшрада. Нас Госстандарт ҳәа иҟоуп. Урҭгьы абыржәы, нас, ҩынтә-хынтә иҵегь иԥнахьеит, иара ҵыԥхгьы иԥнон, Афонгьы аауеит, Аҟәагьы аауеит, иҟоуп, игәарҭоит, нас рҽырԥсахуеит, дара, иахьӡи, аус зуцәоу, нас анахь-арахь, нас хәыҷык имышьцылар азыҳәан, аус зуа, ани, ма асасааирҭа змоу, ма акрыфарҭа змоу ҳәа. Аха абыржәы ҳаргьы планла иҳамоуп, арҭ Госстандарти ҳареи, егьырҭ амаҵурақәеи ҳаиццаны игәаҳҭараны иҟоу изҿу, ара ииашаны ишәҳәоит, иҟоуп аҭагылазаашьа. Иахьа унеир, акрыфарҭа ҳаиҳәоит, ма унапы хылӡәо ыҟаӡам, ма иара аҩныҵҟа имоу аҭагылазаашьа хәыҷык угәы имахәартә иҟоуп. Аха иҟоуп, иахьа иубаратәы иҟоуп, угәы иахәаратәы, иара иуҳәозар, Аҟәа араион ааҳгозар, ақалақь ааҳгозар, даара угәы иахәартә иҟоуп иахьа акрыфарҭақәа, ас аресторанқәа иҟоу, нас ана аԥшаҳәаҿы хәыҷык, нас иаҳгәамԥхакәа усқәа ыҟазар ҟалап, аха егьыс, нас уажәы ара Аҟәа иара ауаагьы тәоуп, ибзиоуп, иара Гаграгьы убас, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы уԥылақәагьы, аресторанқәа рбрендқәа ргәы иалак, нас уи урҭ рыҩаӡара аҟынӡа изымҩыр ҟалап, аха ицәгьаӡам, зегь ԥхасҭоуп, иҿаасҭоуп ҳҳәар иашаӡам, ихыбзиоугьы ҳдыруазароуп, иҟоугьы хәыҷыкгьы ииашамкәа ус иазну, уигьы аҳәынҭқарра аганахьла иаҳҳәароуп, абра иашаӡам, хәыҷык уҩаӡара шьҭых, абра ус иҟоумҵар, ма уаҵәы ус ур ҟалаӡом, уԥшьацәагьы удыр ҟалаӡом, иара раԥхьа иргыланы ҳаргьы ҳнеиуеит. Абра итәоу ҳаргьы ҳнеиуеит, асасцәа ҳзаауеит, аҭаҳцәала ҳнеиуеит, ҳаргьы иаҳҭахуп ҳганахьла ииашаны иҳазныҟәар. Ииашаны иҳазныҟәар, даргьы ауаа ирызнеиуа рацәахоит. Ҭабуп, еилкаауп. Инга Уасил-ԥҳа, шәара, нас, Риҵа уанцо ирҭиуа, иаҳҳәап, ацха, иара убасгьы егьырҭ аалыҵқәа рхаҭабзиара зеиԥшроу, нас, дырра акыр шәымоума, игәашәҭома, мамзаргьы ишԥаҟоу? Риҵа амҩа унықәлалак, хыбалак иубоит ирҭиуеит ацха. Аха уи зегьы ахылаԥшра ҟазҵо иҟоуп, ишԥаҳҳәари, изыхәҭоу аусбарҭақәа убарҭ игәарҭар рылшо. Ҳара ҳҟнынтә Риҵа реликттә милаҭ парк аҿынтә иҟоуп ҭыԥк аҿы, 30-тәи акилометр аҿы ҳара ҳацха рыдаҳгалоит, убри ацха аҭира аҿы ҳицхраауеит, иара аус иуеит ҳара ҳҿгьы, убри аҟынтә ацха даараӡа ибзиоуп. Ус, нас ацха аҭира, нас уи ацха ҳәа сҿашәеит акәымзар, егьырҭгьы, нас, ацхадагьы иҵегь акрымҭиуеи, аҩы рҭиуеи, даҽакы рҭиуеи? Аҩы рҭиуеит, аха урҭ ҳарҭ ахылаԥшра ҳзааӡаӡом, ҳарҭ иҳамаӡам уи амчқәа. Егьирахь аҭыԥ ихырҭиуа иԥшӡазароуп, еиҿказароуп, аекологиа аганахьала аҭыԥ ԥхасҭарымтәроуп, иара ихгылоу аҭыԥ иалырхразы аиҳабы дыҟоуп, абна аиҳабы, убри изҵааны, нас ҳаицәажәаны, аҭыԥ алхны убра, Аҭыԥ шәара шәоуп изалызхуа? Ирзалҳхуа дара, арзаҳал рыҩуеит, убри аҟынтә нас ицгәаҳҭоит, аҭыԥ алхны ираҳҭоит. Аҭыԥ ахә ахыршәаауама? Аҭыԥ ахә ахыршәаауеит, абри иахьӡи, ашьха ҭыԥк азы 100 мааҭк ахә ршәароуп. Уи адагьы дара арендатор ҳасабала убас иршәоит, аха са ишәасҳәоит, даара имаҷу аԥароуп иалыргало убра аус зуа. Дара аџьармыкьаҿы иқәгылоу, иахьӡи, акрызҭио, ҳара ҳдоходқәа рҿы, астатиаҿы иҟоу дара рҟынтә еиҵаӡоу априбыль дара рҟынтәоуп изааиуа. Еилкаауп. Даҽа зҵааракгьы сымоуп абри нас, абарҭ аҭыԥқәа рҿы, иаҳҳәап, иара аботаникатә баҳчаҿгьы, апещера азааигәарагьы асувенирқәа ирҭиуа. Убри амилаҭ хаҿратәы ма изҳәо ҳәа убыс иҟоума, насгьы иабантәи иаарго иара? Аԥсны иҟарҵо ҳәа акыр рҭиуама, ҳара аԥсуаа иҟаҳҵо? Уи даараӡа аҭагылазаашьа цәгьоуп убри аганахьала, избан акәзар, есышықәса иаарго акоуп, Шәача инаркны Аҟәанӡоума иҵегь инаскьаганы, ирызегь ирҭиуа акоуп. Ҭыԥк аҟынтә иааргозар акәхап. Аиеи, ҭыԥк аҟнынтә Урыстәылантә иааргоит, убра џьара иҟауҵозаап, аха тематика хәыҷык нас абри Аԥсны уахьгьы шьҭа ирҵахьеит аҟаҵара, иадыркылошәа иаҿуп, аха абри Аԥснытәи анапытҟәаҵамҭақәагьы абас иҟоу, сара имаҷӡаны ирыдызбалоит убас акрыҭирақәа аџьармыкьақәа рҟны иҟаӡам. Аха уаазхәыцыр, иҟоуп знапы идыруа, ауасҭацәа роума, егьиума, нас абри знапала акәқәа ыҟами, убарҭ рыҟаҵамҭақәа цәыргаӡам, иӡыргаӡам. Хәыҷык убри уаса адулатәзар ҟалап, иӡыргазар, аиашаҵәҟьа азыҳәан иаҳа егьраҭәыршьыргьы ҟалап, дара аԥсшьацәагьы еилыркаар, абри иаҳа нас абра Аԥсны, Аԥснытәи ауаҩы инапала иҟаиҵаз, возможность рыҭазар иаҳагьы иархәон ҳәа сгәы иаанагоит, аха раԥхьаӡа дара абарҭ, ишԥасҳәари, дара знапы идыруагьы ҳарҭ, вот аԥсуаа иҳамақәоу убарҭ ӡыргатәуп, ицәыргатәуп, авозможностьқәа рыҭатәуп. Игәаҭатәзаргьы ҟалап, иахьа ауаҩы аҭыԥ иуҭоума, акрыҭира азыҳәан, иахьа цхыраарак иҭахума, егьиума станок ааихәароума, егьиума убас хәыҷык цхыраарақәа рзутәуп, егьиуп, ицәыргатәуп иара Аԥснытәи аҟаҵамҭақәа. Асҭамыр, абри нас Аладатәи Очамчыра аганахь атуризм атәы шәҳәеит. Отаптәи апещера иаҭаауагьы рхыԥхьаӡара рацәоуп ҳәоуп ишыҟоу. Уажәы нас Афонтәи аҳаԥи иареи еиҿырԥшны иузыҳәаӡом, избан акәзар Афонтәи аҳаԥаҿы аҩныҵҟа иҟоуп акоммуникациа, нас ақалақь агәҭаҿоуп иахьыҟоу ари Афонтәи аҳаԥы. Нас еилкаатәуп, Афонтәи аҳаԥы асовет мчра аныҟаз еиҿыркааз аусуп. Уажәы Отаптәи иаҳҳәозар, Отап аганахьала 2010, Сергеи Васил-иԥа иқәҵарала усҟан ацхыраарагьы ҟарҵеит, амҩа шьақәдыргылеит, нас 2012 шықәса рзыҳәан иара Ҭхьына аҟынтәи Отап аҟынӡагьы 7 километрк азго иара апещера ахьынӡаҟоу машьынала аԥсшьаҩцәа иаауа азнеиратәы иҟарҵеит. Избан акәзар, уажәы арантәи иҿкааны ргара хәыҷык ауаа ицәгьахоит, избан акәзар, аԥсшьарҭа ҩнқәа ахьыҟоу Гагра араион ауп. Нас еилышәкаауеит, ауаҩы хәыҷык уа днеиаанӡа. Саҭамыз, Очамчыра араион шаҟа ԥсшьарҭа ҩны аус руеи, иахьа насгьы ирыдыркылои? Иахьа Очамчыра араион ҩ-ԥсшьарҭа ҩнык роуп иҟоу. Акы Евкалиптовая роща зырҳәо, уигьы ацхыраара рацәаны иаҭахуп, нас ауаа, ҳара ҳтәы Аԥсны иқәынхо Очамчыра ииз, убра Самши три пятёрки ҳәа иргылт, уи аԥсшьарҭа иарҭақәа имоу даара имаҷуп. Иахьа Очамчыра араион иара Гәылрыԥшьгьы уҳәозар, иҟаӡам аԥсшьарҭа ҩнқәа. Уи абыржәы азакәан ҿыц ирыдыркылаз, свободный экономический зона ҳәа. Убри Очамчыра араион аганахьлагьы идырбар, аналогқәа рхырхарагьы шықәсыкума, ҩышықәсума, ауаа адырԥхьаларагьы, нас аҳәынҭқарра ҳаргьы, нас ҳхала ҳархәыт уи аганахьла ҳалацәажәар, убрагьы аԥсшьарҭа ҩнқәак ҟалар, еицәаӡам, Гагра араион еицәаӡам. Уагьы иҟоуп ашьхарахь, уагьы иҟоуп аԥшаҳәа, амшын, аӡиасқәа иҳамоу, иара аҭоурых баҟақәа, нас ари иаҳзаауа ажәлар, жәдыруеит, реиҳарак аурысцәа роуп, урҭ динс хаҵарасгьы ирымоу жәдыруеит, ахристиан роуп, дара рдини ҳа ҳдини акоуп, иҳамоу нас ара, жәытәнатә аахыс ара Аԥсны ирацәан иҟаз адин, ахристианра хаҵара змаз, урҭ ирызку абаҟақәа иаанхаз рацәоуп, убарҭ ҳхы иархәаны, нас иара Очамчыра араион ирацәоуп абарҭ аӡцәақәа ҳәа иҟоу. 50 процент минеральный источники ҳәа иҟоу, абарҭ убрахьоуп иахьыҟоу, убарҭ ҳхы иархәаны, егьырҭ иаҳҳәаз зегьы, зрызегьы ҟаҳҵар, нас хәыҷык еилышәкаауеит, машьыналагьы аара цәгьазар ҟалап, аха адәыӷбагьы амҩа анахь-арахь, нас уи хәыҷык аԥхьатәи аусқәа роуп. Аха иахьатәи аамҭазы ҳан, хәыҷык абжьааигәагьы астатиа ыҟан, абри Кындыӷ иазкны. Ирҳәеит, нас, иаҿу ижәбеит убрагьы, нас, еиҿыркааз. Убри акәша-мыкәшагьы абра, нас, ԥсшьарҭа ҩын хәыҷқәак егьи ҟалар, егьи рмыцхәы идумкәа рызхара, нас, убра ауаа анеиуа, иара акәша-мыкәша инхогьы ажәлар ауаа аҭахқәа рырҭоит, егьиуеит иахьа, хәыҷык рыԥсы иҵегь иаҳагьы еивыргон. Аха егьыс отап иахьа иаҭаауа маҷӡам. Аха убра иҵегь ацхыраара раҳҭар, апрограммақәа еиҿаҳкаар, аҿар иадҳәалоума, ирыдҳәалоума, егьыс нас велотуризм ҳәа иҟоуп, горно-пешеходный иҟоуп, убарҭ егьи программақәа ҳара абыржәы хәыҷык нас аус адаҳулар ҳҭахуп, усҟангьы ҳалацәажәон, убри ҟалоит. Нас убра атап аганаҿы, голова этапа ҳәа, уагьы убри апещерагьы ус дыруеит. Нас уа инеизгьы арагьы днеиуеит, нас уа, уи бзиоуп даараӡа. Ақыҭа иаланхо убра иҟоу роуп аус зуа, уи ақыҭаҿы иааннакылоит, уи ақыҭа еиқәнархоит, уи Аԥсны аҳәынҭқарра еиқәнархоит. Ацхыраара раҳҭар иҵегьы, иҵегьы аус зуа рацәахоит. Егьыс нас апещера, Афонтәи апещера ацхыраарагьы ҟанаҵеит, убра нас алашара мҩаԥыргеит, нас ус аҳәара ыҟан, убра нас ашьашьма дыргылт, нас шәырк егьи хырҭиуа ақыҭауаа иқәынхо инаганы ихырҭиша егьиша ҟарҵеит, нас уи иҟаҵоу маҷзаргьы ҟалап, аха иҵегьы ҳрыцхраап ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара ахәшьара, ас иаҳҳәап, нас хыԥхьаӡарала ишәгозар, иахьа акурорт асезон ҳахьынӡанеиуа ахәшьарас иашәҭои? Иахьатәи аамҭазы ҳан даараӡа ибзиоуп, абра исҳәон, нас, хыԥхьаӡара иҟоугьы. Уажәы абри аминистрра иҟоу иаԥырҵаз иамоуп аԥсшьарҭа ҩнқәа хԥа. Убарҭ ааҳгозар, иара уи адагьы, нас Афонтәи аҳаԥагьы рызегьы 100%-к еиҳауп, ҵыԥх еиҳа. Иаҭаауаз, уажәы Пицунда ҳгозар, ҵыԥх 3000-ҩык рыԥсы ршьозар, уажәааны сынтәа 7000-ҩык ыҟоуп. Урҭ 10 мшы инареиҳаны аԥсшьаҩцәа аангылеит. Уи иныԥшратә иҟоуп иара акурорт Пицунда ҳәа иҟоугьы, нас уигьы аҭагылазаашьа зеиԥшроу жәдыруеит. Аҟәа иҟоуп абра Аитар, убригьы ҵыԥх иҟаз, сынтәа иҟаз ирацәоуп. Нас иуҳәар ҟалоит, ҵыԥх уа нас иҩнан арҭ Сириа аҟынтә иааз ҳажәлар, ауаҭахқәа рырҭаанӡа егьиаанӡа. Аха сынтәа иҿурԥшызар, иҵыԥх иҩнази сынтәа иҩнази гаки шьхаки рыбжьоуп. Иара убасгьы Питиус ҳәа иҟоу Пицунда, убригьы ибзианы ауаа идикылт, нас Афонтәи Нас аҳаԥы еилкаауп, даараӡа ибзиоуп ҳәа шәыԥхьаӡоит. Ааи. Ҳадырраҭара анҵәамҭаз минуҭқәак роуп инхаз, зынӡа иааркьаҿны ишәҳәар сҭахын, иаҳзынхаз, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аамҭа аҟынтәи шәыззыԥшу. Ну, ҳара ҳамчқәа еизганы, аԥышәа иҳамоу иԥшӡаны ирхааны, аԥхынра асезон иԥаагар ҳҭахуп. Заҟа имаҷхо аӷьычра, убри ҳазын еиӷьны, ажәлар, уажәлар рзыҳәан еиӷьу ҳасоуп. Ну, иҳалшо, иҳалымшогьы ҟаҳҵароуп. Ҭабуп. Ҳаззыԥшу ҳарҭ уажә раԥхьаӡа сынтәа ашықәс бзиоуп, уалқәак ҳақәын аҳәынҭқарра аҟнытә абанк аҿы абри апоезд ҿыц иааҳхәаз аганахьала, убарҭ ауалқәа ааҳшәоит, абри шьҭа уамак ҳагым, 4-5 миллион роуп иаҳзаанха. Асезон ԥшӡала иааисны иаанҵәар ҳрылагоит уи аԥхьаҟа ҳазлагар иаҳҭахыз аусқәа, аха нас абри афинансовое положение зкны иаҳзыҟамҵаӡацт. Аихамҩа ҿыцла аус адулатәуп, иара административный корпус аҿы аремонтқәа ыҟоуп, иаҭахуп, убри ауп ҳзызԥшу. Ԥшӡала, машәырда зегьы аамҩаԥысыр, ҳԥара хәыҷқәа иалаҳҵоит иҭарагь ҳҳаԥы. Инга. Ауаа рацәа бзиоуп, уи абиуџьет азгьы ибзиоуп, аха сара аеколог лҳасаб ала даараӡа исҭахуп Риҵа реликттә националтә парк еиқәхарц. Убри аҟынтә ҳажәлар зегьы еилыркаарц сҭахуп, иара, иахьӡи, ашәаԥыџьаԥоума, аҵиаақәа роума, иҟоу зегьы абра ишыҟац еиԥш иаанхар, наҟ-наҟ ҳахәыҷқәа ҳаԥхьаҟа иҳахәоит. Доусы игәы иаанаган абри аҭыԥ са саларбеиа, нас, иаҳа-иаҳа акалсхындаз ҳәа убас дазымныҟәар сҭахуп иҟоу обиектқәа Риҵа, Риҵа. Ажәакала, иаҳахьчаша ҭыԥқәа раԥхьа игылоуп. Рацәоуп, ҳаԥхьаҟагьы ишьҭоуп, иаҳԥшаауа аҵиақәа ҿыц иҟам, иҭызымҵаац, иҟоуп егьырҭ обиектқәа даараӡа ахьчара зҭаху, ҳажәлар еилыркаар убри сҭахуп даараӡа. Убри аҟынтә ауаа рацәа бзиоуп, аха ари ауникалтә комплекс еиқәырхатәуп. Убри ауп сара исҭаху зегь раҵкьыс. Еилкаауп. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп, ҳамчқәа зегьы еизганы ҳаԥхьаҟа ишьҭоу амз ҳаркәшароуп акурорттә сезон, нас қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа ҳҳәартә еиԥш. Иҭабуп идуӡӡан, аамҭа ԥшааны ҳдырраҭарахь шәахьааз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәаранӡа.